Pinpur me, Nilailong ahavar along rong kep sose Karbi, Dimasa, Garo lapen Hmar atum dorap thakrapsi ningkan pharo sose penta boche sonse ponbomlo. Bonta isi ningduk meme alam abangke Nilailong ahavar lake Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi pen kilometer 15 anvet. Seta thangnat kachingthur angthek kethekdamlong ave. Bangso Nilailong ahavar non porni anta kemesen lo kacharli ahem avelang. Rong kep sose arat do anta Sarthe Phangcho LP School ihumvet alongsi lo pacharlidunbomlo. Lapen LP angdeng undet pen aphi lote kacharli avarsai abangke kavedet ajok Langsoliet, Borlangpher pen danglok Diphu Govt Boys Rengbonghom ansi kacharli aphan vang nangkok titilo. Bangso angbong pen kedam kevang atovar mate road communication avarsai non porni anta kemesen kacheleng atovar avelang. Arloso osomar keso mate delivery akeso, phu pok keso ahut paracetamol imu kachonamji aphan anta kesung thektik alongsi donangbomlang. Karbi Anglong Autonomous Council kachari ajakong kelong penang asengkan anke ningkan 74 an le-etlo. Aphong aphong Karbi Anglong Autonomous Council kachari ajakong kelongtang ASDC, Congress lapen non kedobom BJP atum setame Lumbajong constituency rong arlo atum aphan ke pi apotsi nangkelang nangpangkreve titilo puta LYT amaiphu Elwin Timung ahin pen karju padopon. Arni lason atovar si dolang, lasonsi chelatdun nangbomlang, lason akesung si itum Lumbajong arat atum chechakbom nanglang. Lasi non kevang, non kedobom development asorkar si central along tame alangtum dolo, state along dolo, dak council along dolo, lasi laso atovar nangtum BJP a-government atum, nangtum athim mate nangtum athepi asemi ateng pen nangtum matha ponra, ardi an ponra labangso Nilailong ahavar aphan kemesen atovar kipipon serakji aphansi pini neli Lumbajong Youth Team ahin pen setame nangtum aphan chuningri suri suri. Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom BJP a-party atum ke Central, State lapen ladak Council along an setame kachari ajakong longponlo. Lasi non kikhibom Karbi Anglong pen Dima Hasao MP Horen Sing Bey, Diphu LAC a-MLA Bidya Sing Engleng, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Lumbajong constituency mate KAAC MAC Johnny Timung atum setame rat aphan matha ponra, Nilailong arat aphan kemesen atovar pen danglok sorkar avarsai nangpipontha pusi kachiningri padopon. News report, Karbi Anglong Live.